jadi ganti nama guys. Sebenarnya aku udah dapet guys. Ada yang bisa tebak aku bakal ganti nama jadi apa? Coba kalian komen di bawah ya guys. By the way, kalian yang salfok, aku lagi mainin Dreamy Girl Cloud Slime dari Slime Bintaro guys. Emang dia sebagus itu perpaduan warnanya. Mana cloud slime-nya tuh enak banget guys. Ini langsung aja aku tarik ya guys ya. Lihat ungu biru pinknya tuh cantik banget. Mana ada camnya juga. Langsung aja kita campurin ya guys. Jujur aku sebenarnya nggak tega guys. Tapi karena warnanya aku penasaran bakal jadi warna apa, langsung aja kita campurin semuanya guys. Lihat ini jadinya warna ungu guys. Ungunya cantik banget lagi. Mana pas di drizzle juga jadi cantik banget kan guys. Lihat sebagus itu memang. Kalian yang belum dapat langsung check out sekarang ya guys ya. Follow Slime Bintaro untuk konten seru lainnya. Bye bye.